consideram ser a lamenta o atendimento russo serviço registro notariado dele. A foi investigada no Ministério de Justiça e o Direção Nacional Registro Notariado lá halo atendimento ba público ato trata passaporte, tamba caderneta passaporte lá iha. Mai be iha quarta semana ne ha ho atende fali cidadão sira ho di trata passaporte no iha loron da huluk ne cidadão sira la satisfaz ho atendimento refere tamba sira tem que forma naruk no dudumalo no ne ho su Ministério de Justiça ato muda sistema atendimento. Ane senti moroan, ane senti cidadão ida, senti la satisfeito so atendimento no mesmo kia, tamba atendimento no veke o dar sande tema mai antusiasmo hiyo na ilio, tamba dana mo kakar husu ba governo fong agora, bela kar halo budan sa bai atendimento no bela sistema online, aturnia bela ema registro online, outro depois ma ya comunicações para ema bela mai asai foto, depois ba sel, tamba se sistema na lai mudas, susa tamba ema bela ema balu sai moro lo jala uin sai moro be balu mono no atendimento no balu mai darsa atendimento ora serviço jam de lapa mai be ia jam 4 5 sai balu bel mai de pues in termos de ne bela mus mus problema ruma tar sia mata responsabilidade ba problema ruma conte tamo de ne ma kusba governo fon bela normalize situação de ne bela halu sistema be atendimento no bela dia que lita halu mudança la bela repeto a halu kido ita mai darsa depois nomor antremos faias ne tem tarre to ta halo kurus betira tarre leo thank you dia atendimento la dia que sendi thank you dia diretor di Direção Geral Serviço Registro Notariado husu ba cidadão atu bele trata pasaporte iha ide idek ne munisipio tamba hahu ohin munisipio hotu halo atendimento ba pasaporte quando be ida italutu clear nyana fera hanesane quase será em 8 meses, durante 8 meses está lá o passaporte, será outro em oportunidade da né, ou em está local atendimento para público, com certeza é mais barra, está tenta, ou em ao explicar tona para será cata, está se tenta a tu atender será outro, tuir capacidade ne beia, mais bela os, ou em outro queras, baseadamente está atende para depois bele atu halo satisfação ba public ne ala os fácil mai be ta tenta na fati na atu fa nomor basira sir ne be hetan o in 140 uluk depois aban 140 bairua 140 par sir ne be makene ita bela atende hutu. Observação de Yemen e edifício de direção serviço registro notariado mandarim de Lihatudu, da der tukuhitu det cidadão Barak Mahein ona e edifício liur, nune e bainhira segurança sira loko da matan, cidadão sirane dudu malu, hoditama balaran, no balon sa edet moruleten. Passaporte ne bedau dau ne iha hodi halo atendimento ba publiku hamutu krihun sanul resinen. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, Yemen.